Lanang bernamo Nanda Saputra, warga KH Asari Lorong Kedambangan 1 Ulu, bikin pengaduan di ruang SPKT Polrestabes Palembang karena motornyo sudem dilarike oleh kawannyo inisial HE. Kejadian tersebut, korban ngejelaske kalau waktu itu korban digari oleh pelaku pas korban lagi makan jero warung di kawasan Panca Usaha. Lalu pelaku minjem motor dengan alasan nak ke pasar induk Jakabaring. Karno ngeraso kawan, laju korban minjemi samo pelaku. Namun korban dak balek-balek, laju korban curiga. Pas ditelepon, pelaku HP-nyo dak aktif, sehinggo korban sadar kalu motornyo sudem dilarike. Sini, Nanda. Kehilangan motor. Cak mano ceritanyo? Ceritanyo tu, yo, minjem lah tu, tapi dak balik lagi. Oh, siapo itu tu? Kenal kawan. Nah, awal mulanyo tu kayak mano? Pacak dio minjem? Kunjungan, begawe, begawe kunjungan, terus tu kan singgah ke tempat konsumen kan, singgah lu makan. Dio minjem lewat, minjem dengan, ya, ado gawe. Ya sudah, kito percaya tadi kan. Pinjemi bae. Dak tau dak balik-balik 2 hari ni. Oh, kau gari dak ke rumahnyo? Sudah, ya. Apo katek dio? Katek. Dan wong tuonyo lepas jugo, bibik-bibiknyo, ayuk-ayuknyo lepas tangan jugo. Ya sudah lah, baik lapor gitu. Atas kejadian ini, korban sudah mengalami kerugian 15 juta pia dan selanjutnyo bakal ditindaklanjuti oleh Satreskrim Polrestabes Palembang. Irawan, PAL TV.